Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Ogeken kami sekali nari kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas Mazmur 128 ayat 1 seh 6. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Tema si seh man banta, pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, secara umum kita kerina anak-anak Dibata pasti ngarapken pasu-pasu i bas Dibata nari. Salah sada si jadi perayakenta e me kesangapen geluh i tengah-tengah kegeluhen i doni enda. Tapi mawen adina sikaitken ku bas kata Dibata enda, bagi si iturikenna i bas ayat 1, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Melala anak-anak Dibata merhat kal sangap nggeluh, merhat kal ndatken pasu-pasu, merhat sikap kegeluhen jabuna, merhat ndatken kai si jadi sura-surana i bas kerina si dahikenna i bas kegeluhen enda. Tapi lupa kita rusur, maka lit syarat si isehken Dibata guna ndatken kesangapen e. Melala kita hanya merhat nggeluh sangap, tapi kai si harus silakoken sebagai tanggung jawabta selaku anak-anak Dibata guna ndatken kesangapen e, lupa kita. Siakap banci arah gegehta, banci arah pemetehta, banci arah kengasupen si lit i bas kita, sidat kita kesangapen i bas kegeluhen enda. E maka melala anak-anak Dibata desken si njaring angin i bas kegeluhen enda. Kai pe labo lit si gejapkenna kerna kesangapen kegeluhen enda. E maka i bas wari enda, kata enda mpersingeti kita mulihi sebagai anak-anak Tuhan. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan, si ateta ndatken kebahagiaan, kesangapen i bas kegeluhen enda, syarat pertama si harus lit i bas kita e me malang man Tuhan. Uga kin ertina malang man Tuhan? Adi bahasa Indonesia sinen takut akan Tuhan. Takut dalam artian labo mbiar. Labo bagi sekalak bawahan ngidah atasen, seh maka turah kebiarenna, seh maka turah ketutusenna, la bage. Tapi kata si ipake i jenda i bas bahasa aslina e me yirat. Takut akan Tuhan, setia, patuh oleh karena hormat kepada Tuhan. E maka sebagai anak-anak Dibata si malang man Tuhan, labo erkiteken kita mbiar man Dibata, makana kita setia ndalanken perentahNa. Tapi erkiteken kita mehamat man Dibata, sigejapken maka Dibata e me si empuna kerina kegeluhen enda, si masu-masu kerina kegeluhen enda, ras si nehken si mehuli i bas kegeluhenta. E maka kalak si malang man Tuhan, kalak si njadiken Dibata ingan pengendesen penundalenna secara totalitas i bas kegeluhen enda. E maka si peduaken, uga kin kalak si malang man Tuhan, e me kalak si ncidahken kehamatenna arah cara geluhna si payo. Sidah i jenda, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Enda me kalak si malang man Tuhan. Orang yang takut akan Tuhan, yang hormat akan Tuhan, akan terlihat di dalam cara hidupnya, yang hidup seturut dengan firman Tuhan, ngikutken perentah Dibata. Seh maka i bas kerina kegeluhenna, kai pe si ukurkenna, kai pe si belaskenna, kai pe si ilakokenna, sentudu ras sura-sura Tuhan, janah jadi pasu-pasu kiniulin man kalak si deban. La lit si jahat i bas ia. La lit si la mehuli i bas ia. Pusuh ukurna meciho, la ercinengga. E kalak si mehamat man Tuhan. Teridah arah kegeluhenna secara pribadi. Enda me si harus silakoken i bas kegeluhenta. Tapi si jadi penungkunenna, apakah kalak si bage enggo pasti ndatken kebahagiaan? Pasti. Saja si jadi penilaianta soal kebahagiaan, soal kesangapen nggeluh, ola terjeng secara materi, ola terjeng secara seh sura-suranta. La bage kesangapen sebagai anak-anak Dibata. Tapi kesangapen kalak si malang man Tuhan e me, Maka i bas kerina kegeluhenna, i bas ia ndalani erbage-bage situasi kegeluhenna, dia punya Allah, inganna erpengendes, inganna ngadu. Lit Dibata si ngajari ia i bas menyikapi kerina situasi geluhna. E maka kai pe situasi kegeluhenna, kai pe si jadi i bas ia, la mempengaruhi keriahen kemalemen atena. Tidak mempengaruhi kebahagiaan hidupnya. Karena yang terpenting buat dia adalah persekutuan yang benar dengan Tuhan. Pemahamen si enda lebe harus lit bas kita. Kebahagiaan yang terbesar seharusnya bagi kita anak-anak Dibata, e me memiliki Allah yang setia, memiliki Allah yang siap mengasihi kita, yang senantiasa ada di kala kita menghadapi berbagai situasi kehidupan kita. E maka anak-anak Dibata si erkemalangen man Tuhan, kesangapen geluh enda, keriahen ukurna, kemalemen atena, la ipengaruhi hal-hal si bersifat sekedar duniawi. E lebe, adi sikaitken ku bas kegeluhen sekalak Mamre, erkiteken i bas minggu enda kita mperingeti hari ulang tahun kategorial Mamreta. Enda me seharusna si jadi kebanggaan sekalak Mamre. Mamre si erkemalangen man Tuhan, si nggeluh i bas Tuhan, seh maka ia sebagai sekalak Mamre, bagi moto Mamre, erdiate dingen erpemere, teridah fungsina sebagai imam i tengah-tengah jabu, teridah fungsina sebagai kepala si mengayomi, si ngkelengi kerina isi jabu, seh maka kehadiren Mamre e pe banci jadi kesangapen nandangi anak jabuna. Saja melala kal genduari siidah sentabi man banta, kita Mamre i tengah-tengah gereja. Kehadirenta, cara hidupta, caranta nehken tanggung jawabta, caranta erkiniteken, langa ncidahken maka kita sekalak imam, kita sekalak kepala, kita sekalak pemimpin i tengah-tengah jabu. Banci nge sekali-sekali sirefleksiken kegeluhen dirinta sebagai sekalak Mamre. Apakah fungsinta sebagai Mamre, sebagai sekalak bapa, pemimpin, imam tengah jabu, enggo sisehken bagi si ngena ate Tuhan? Banci ka nge kita dengar-dengaren ras anak jabunta kerna si enda. La ka sitik siidah Mamre, la ka bo malang man Tuhan. Bahkan kehadirannya di tengah-tengah keluarga bukannya menjadi kebahagiaan, bukannya menjadi berkat bagi anak jabuna e. Bahkan melala siidah genduari perbapan si mbabai, si mereken usihen si la mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda. Pengalaman kami i bas pelayanen i Taneh Karo luar biasa, kegeluhen Mamre si lanai erkemalangen man Tuhan. Erkiniteken pe labo tutus. Ku gereja pe labo tutus. Erdahin pe labo tutus. Malas. I bas nehken kekelengen nandangi ndehara anak-anak pe, lebih meriah iakapna ngikutken hal-hal doni enda, seh maka kai? Bapa me si mbabai jabu e jadi jabu si sontar, la dem alu kemalemen ate. Enda me si harus siukuri bas kegeluhen enda sebagai anak-anak Dibata. Ihususken kami enda man Mamre, lang situhuna kerina nge enda kita harus erkemalangen man Tuhan. E maka si peduaken, kalak si erkemalangen man Tuhan, ipanna me ulihna latih sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ipanna me ulihna latih, maka banci ipanna ulihna latih, berarti tutus lebe atena ndahiken dahinna. Sekalak si malang man Tuhan pasti tutus, pasti bujur, pasti mehuli i bas ndahiken dahin i bas kegeluhen enda. Baik tengah jabu, baik dahin guna ncukupi keperlun kegeluhen enda, lako ndarami ndatken pasu-pasu Tuhan, pasti si mehuli si dahikenna. Labo lit jabu si banci sangap bas geluh enda, adina ibere man alu ulih si la mehuli, alu pencarin si la mehuli. E maka kalak si malang man Tuhan pasti dahikenna dahinna alu sikap. Seh maka arah si mehuli si dahikenna e, isehken Dibata pasu-pasu man bana. Ngasup ia menikmati ulih pencarinna e. Ipanna me ulihna latih. Ertina maka, labo soal galang kitik berkat Tuhan si ialokenna. Tapi dia bisa menikmati, mensyukuri pasu-pasu Tuhan e. Ernanam man bana, ernanam ka man kalak si deban. Labo soal beligan. Melala jelma enda, melala pasu-pasu Tuhan. Tapi man bana pe la ernanam, mediker, man bana pe pelit. Apai ka man kalak si deban. E maka kalak si malang man Tuhan, si ngaloken pasu-pasu Tuhan, ya, ternikmatinya. Ketika berkat itu hanya dalam artian cukup, dia bisa mensyukurinya. Ketika berkat itu lebih, dia juga tidak melupakan Tuhan i bas si e. Kalak si banci menikmati. Ngeriahken bagi litna, nina kin kalak Karo. La ngadina kalak si la malang man Tuhan, si nggeluh merangap bas kegeluhen enda. Teklah ka masa kai pe bana la bias. Bahkan sebalikna, kehadiran sekalak bapa i bas kinata kegeluhen pelayanan si idalani kami, melala jadi singkeriken. Padahal seharusna bapa me si encariken, seh maka ia ras isi jabuna banci menikmati ulih i bas pencarinna e. Enda lang. Melala idah kami kinata sanga kami pelayanan i Gugung enda. Erkiteken perbahanen pengkebet bapa la jore, narkoba, judi ras si debanna, si nasa litna e keri ka pe. Seh maka anak la tersekolahken, perpan i tengah jabu terancam. Apai ka kandu nehken tanggung jawab, subuk i bas kegeluhen gereja, persembahan-persembahan, bage pe i bas kegeluhen utang-utang adat si harus silakoken. Labo terban erkiteken kai? Pengkebet cara geluh bapa si la mehuli i bas kegeluhen enda. E maka si berikutna ayat 3, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna. Batang anggur harus memiliki inganna lako turah. Adi sinen si pepayo batang anggur e, uratna i bas taneh e maka njoler ia, e maka man bahanen ranting-rantingna, para-para nina kin, inganna leket i je. Ertina kai? Ndeharana bali ras anggur. Igambarken ndehara enda desken anggur, uga kin anggur. Adi sekalak perbulangen erkemalangen man Tuhan, dem alu keleng ate, ndeharana e katawari pe melekat ku ia. Teriket pusuhna ku perbulangenna. Malem ate ndeharana e, malem ka ate perbulangenna e. Lang dem melala ndehara enda ncekuraki perbulangenna. Melala ndehara enda menyesal, nina. Cara banci denga kin milihi, banci kusambari perbulangenku, nina. Erkiteken kai? Perbulangen la erkemalangen man Tuhan. Ada kekecewaan, ada penyesalan i bas ndehara. La bagi batang anggur ndai si melekat ku bas para-parana ndai, seh maka mejile perturahna. Si peduaken batang anggur, anggur, buah anggur. Kai kin, uga kin buah anggur? Buah anggur mereken kesegaran, lambang kehormatan. E maka ndehara kalak si erkemalangen man Tuhan, si ngasup mbabai isi jabuna bagi si ngena ate Tuhan, ndeharana pasti kehadirenna jadi kemalemen ate, nandangi perbulangenna, nandangi jabuna, nandangi kalak si deban. Memberikan kehormatan, menjadi mahkota i tengah-tengah keluarga. E maka si peteluken. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Anak-anak e me buah bara, anak-anak e me lambang keriahen ukur i bas kegeluhen enda. Kalak si malang man Tuhan, perbulangen ndehara si nggeluh erkemalangen man Tuhan, dem alu keleng ate, nggeluh i bas sura-sura Dibata, anak-anakna pe pasti ididik erkemalangen man Tuhan, seh maka anak-anakna desken tunas saitun, si mereken kinirimen, si kehadirenna mbabai kemalemen ate, jadi rudang-rudang i tengah-tengah jabu. Terkadang melala kal sidah manusia merhat kal anakna sukses, merhat kal anakna meteh mehuli, Tapi sebagai orang tua tidak memulai itu dengan perubahan cara beriman, cara nggeluh i bas kegeluhen enda. Kalak si malang man Tuhan pasti ngasup mereken usihen nandangi anak-anakna. Seh maka i bas pertumbuhan perkembangan anak-anak ini, ya, dia memiliki akar yang kuat. Pohon zaitun adalah pohon yang memiliki akar si kokoh. Anak-anak si nggeluh i tengah-tengah keluarga si malang man Tuhan, uratna pasti nteguh. Berakar dia kepada Kristus, seh maka i tengah-tengah situasi genduari enda, pergaulen si la mehuli pe, anak-anakta tetap nggeluh sebagai anak-anak terang. La erbahanca ceda ukur kita sebagai orang tua. Em tunas zaitun. Uga kita sebagai orang tua i bas kegeluhen enda. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang zaitun i sekelewet mejana. Enda pe perlu akap kami. Sekelewet mejana menjadi sukacita bagi orang tuanya, bagi keluarganya. Lit kap kinata idah kami i bas kegeluhen enda. Anak perana riahen kakna ras bapa kalak ah, asang ras bapana. Berarti desken tunas batang zaitun i sekelewet meja kalak ah, la mejanta. La kin kakndu megogo kel ate. Kita kakndu si pebelin-belinsa, kita si ngajarisa, kita si ncukupi keperlun geluhna, tapi riahen akapna ras bapa kalak ah, asang ras kita, banci me kita rukur, ma bage. Tapi kalak si malang man Tuhan anak-anakna desken tunas batang zaitun i sekelewet mejana. Ayat 4 katakenna, "Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa." Enggo ndai ituriken idah kai pasu-pasu Tuhan ndai. Ipanna ulihna latih, sangap ia nggeluh. Ndeharana pe desken buah anggur, anakna desken tunas batang zaitun. Ada berkat dari segala yang dia kerjakan. Ada berkat sukacita di tengah-tengah keluargana. Kurang kai nari kakndu enda. Kuakap enggo mekuh, adi kai pe si idahikenna mereken ulih, ternikmatina ulihna e, i tengah jabu pe terjalin hubungen si mehuli. Kuakap enda berkat si paling besar i bas kegeluhen enda. Di samping keselamaten si bereken Tuhan man banta. Janah lit sada nari si bereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhen jabu si malang man Tuhan. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Kalak si malang man Tuhan, cawir ia metua, ertina maka banci i bas kerina kegeluhenna, iidahna, inikmatina kiniulin-kiniulin si isehken Dibata man bana. Enda me si jadi sura-suranta i bas kegeluhen enda. Adi ersada arih bas jabu e dahndu, malem ka ate, gedang ka ate nggeluh. Lang bicara perbulangen, ndehara ntah anak lah ia, pengkebetna la mehuli, lagu langkahna la jore. Bagi istilah pernanden rusur, ma bage. Nanam mate nari kal nge lang aku nanami, nina. E maka enda si perlu si pekena i bas kegeluhenta. Uga kita selaku keluarga anak-anak Dibata, mpekena mulihilah kiniteken jabunta, mpekena mulihilah cara hidupta, kembali kepada firman Tuhan. Mungkin melala gia pergumulenta genduari enda, melala persoalenta. Secara khusus, i bas minggu enda kita mperingeti HUT Mamre GBKP si pe-25 tahunken. Marilah man banta kerina Mamre i tengah-tengah GBKP enda. Arah kehadirenta, mari kita berefleksi kembali. Kai kin situhuna panggilen Dibata nandangi kami, nandangi aku sebagai bapa? Kai kin situhuna si harus kubahan i tengah-tengah kegeluhen enda? Kita perbaiki caranta erkiniteken. Ola nai acuh tak acuh kita soal erdibata i bas kegeluhen enda. E maka si peduaken, uga kita memenuhi mottota, mediate erpemere i bas kegeluhen enda. Apa yang harus saya lakukan gelah anak jabuku e malem kel atena, malem ate ndeharangku e, datna aku perbulangenna, malem kel ate anak-anakku e, aku jadi bapana. Bage pe i tengah-tengah gerejanta, uga peran serta Mamre lako ikut memajuken pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta. Tek kita, maka arah kategorial Mamre ku lebe wari enda, banci Tetap termulia gelar Tuhan, teridah keleng ate Dibata, benaken i bas jabunta, i bas sektorta, i tengah-tengah gerejanta, bage pe i bas perjumpanta ras kalak si deban. Selamat ulang tahun man banta kerina Mamre, Tuhan si masu-masu kita, tambah-tambahi Dibata kepentaren man banta, nehken tanggung jawabta i tengah-tengah jabu ras kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu enggo idengkehken ialoken kami. I bas wari enda iajari kami tole, o Tuhan, uga kami harusna nggeluh erkemalangen man Tuhan, nggeluh i bas perentah-perentah Dibata. Seh maka keriahen, kesangapen, kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, si labo erpalasken sukat-sukat doni enda, tetap jadi sikerajangen kami i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah jabu kami. Secara khusus Tuhan, i bas HUT Mamre pe-25 tahunken i tengah-tengah gerejandu GBKP, katandu enda mpersingeti kami mulihi sebagai Mamre, bapa imam pemimpin i tengah-tengah jabu. Uga kami seharusna nggeluh erkemalangen man Tuhan, nggeluh i bas keleng ate, alu bage kehadiren kami selaku Mamre pe banci tuhu-tuhu mbabai kemulian man gelar Tuhan, kemalemen ate nandangi kerina isi jabu kami. Sampati pegegehi kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita.